Ini peribahasa mana nih? Buah manggis ketiban nangka. Mencret. Peribahasanya begitu, Pi. Sekarang gini. Kalau nanti bapaknya datang, lu bisa ngerayu bapaknya, setuju gua punya mantu dia. 10 hektar buat lu. Peluk. Dia tadi ngomong belajar silat mau dipeluk sama gurunya. Bagus kalau ngaku gitu. Abang tadi gangguin maminya, sekarang gangguin anaknya gimana sih? Tuh, anak gua. Apaan? Tuh, anak gua. Anak gua kan ya tuh. Iya, dia nangis. Justru saya datang ke sini mau cari seorang perempuan yang sakti. Maksudnya? Saya mau tantang jadi bertanding ilmu sama saya. Namanya Cumoy. Namanya siapa? Cumoy. Ngerti nih. Cumoy, Cumoy. Cumoy. Dia orang Sewan. Ayah, Iya, ayah. iya. Masa nama aku Vega tuh guru yang di sana ganti-ganti nama Cumoy-Cumoy gitu. Parah banget ya. Udah. Apaan? Datang-datang gua aja yang tunjuk. Halo, berarti kamu yang namanya Cumoy? Hah? Oh. Oh. Cumoy. Ya gua ini mah. Bukan lu. Yang di belakang lu. Udah gila, udah gila. Stres lu kali ah. Kalau gua lagi mau dipeluk. Cumoy. Cumoy yang gua mau peluk. Bini gua. Paket, Pak. Emang Paket, zaman beginian, zaman Kian Santang emang ada paket? Ada, Bu. Burungnya lagi sakit ganti nama saya. Enggak, orang mah pakai burung. Itu dia. Burungnya lagi sakit. Jadi ngasih paket ke Pak Bolot. Tolong dibaca. Paket. Raket. Eh, jangan galak-galak lu sama orang tua gua lu. Paket surat. Surat. Hmm? Paket. Surat. Paket surat. Urat. Urat. Surat. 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 Urat mang bakso. Urat. Urat. Kuping lu somplak. Assalamualaikum, Bapak Bolot yang terhormat. Izinkanlah aku akan mempersunting anakmu. Baca di sono. Pak Bolot dengar nggak saya ngomong, Pak? Kalau saya jadi menantunya Pak Bolot, saya akan menjadi menantu yang cantik. Yang cantik maksud saya, yang baik. Pak Bolot akan saya beliin mobil, tidak ada bannya, Pak Bolot. Ini gua tahu kebangetan banyak monyong. Banyak omong. Ngomong, ngomong. Ini gua tahu. Bijak, bijak, bijak. Apaan sih ini gini gini? Aduh, aduh. Wah, giginya patah. Guru. Guru. Apa sih ya? Mau guru mau garotin pun kelapa. Lu kira gua bajing apa? Saya sudah ketemu guru dengan perempuan yang namanya Cumoy. Terus? Wah, tapi saya nggak resep. Sama Kenapa? Cumoynya saya resep, sama bapaknya saya nggak resep. Emang gua kawin sama bapaknya? Nggak ada urusan. Bukan. Percuma kalau guru jadi mertuanya, jadi mantunya dia, percuma. Alasannya? Kupingnya ada becaknya dalam. Lu kalau ngomong suka keliwat mulu sih. Saya ngomong nggak keliwat. Bahasanya salah terus. Saya ngomong gini, dia bilang gitu. Masa ngomong begini jadi begigi? Saya dengar omongan itu. Tapi sekali lagi, gua kan gak demen sama bapaknya. Ya, Tapi kalau gue lihat wajah anaknya, ya. beuh, sama juga buah manggis ketiban nangka. Ini peribahasa mana nih? Buah manggis ketiban nangka. Mencret. Peribahasanya begitu, Pi. Sekarang gini. Kalau nanti bapaknya datang, lu bisa ngerayu bapaknya, setuju gua punya mantu dia. 10 hektar buat lu. Sawah. Lapangan bola. Aku ucapkan kepada setiap wanita, ternyata cucunya segudang. Bapaknya udah bawa pentungan. Lu gak usah takut. Paling mati sekali, Pi. Jadi harus tanya. Iya, Ngomongnya baik-baik, gak usah kasar begitu. Jangan, kan dia budeg. Mati sekali. Cuman pala gue kopior gitu. Nih, kayu bener nih, Mak. Tuh. Dibanting aja udah ngeletak. Berarti jadi lalu mati, Pi. Baik-baik, jangan takut. Tenang aja, lu tuh nyeblok di kepala. Bohong, bohong itu omongan. Ah bener. Nah bener tuh, gak apa-apa, Pi. Guru. Tukang kutang. Siapa? Kian Rantang tukang kutang. Apa? Yang mana guru lu yang mau sama anak gua? Ada. Ada. Mana? Shh. Boleh nyobain. Jadi lu demen sama anak gua. Iya, Pak. Bagi gua sih orang tua. Iya enggak? Tuh bagus, Be. Iya. Hah? Gua masuknya ngalem dia. Itu bagus, Pak. Dia nyautnya. Hah. Gua sih orang tua. Iya, iya. Iya enggak? Yang penting mah lu suka. Iya enggak? Itu bener itu. Iya. Ya saya sih emang udah lama suka sama anak bapak. Iya. Lu sih pasti suka sama anak gua. Iya, Pak. Iya. Kalau anak gua rasanya enggak. Bapak. Gua masih begini, anak gua dia udah ngomong gua. Biar tua, biar bontok, biar susah. Lah gua cakepnya di mana sih, Lat? Apa-apa. Enggak, kalau tua aja sih enak. Bontotnya ini. Ini bontok jadi kayak ikan cuek kerendam. Ya udah, Ya. kalau emangnya begitu, saya minta doa restu orang tua gitu aja dah. Wah, pasti. Pasti mau. Gua nggak doain. Jadi menurut Bapak kira-kira ini diperbolehkan nggak sama anak Bapak nih, guru saya? Boleh nggak demenin? Enak baik-baik. Bagaimana barusan? Iya. Nih kira-kira anak guru saya.